E rua ngā ringa toi Māori e rūpeke atu ana ki Hawaii ki te whakakī i tētahi tūranga noho ki reira, me te aha ko rāua te tuatahi ki te whai wāhi mai ki tēnei kaupapa. Hei tā te rīpoata Whatitiri Te Waki ka wātea te ara ki te tokorua nei kia tirohia ngā tukanga tukunga kōrero motuhake o reira. Kua puta ngā ihu o te tokorua nei kia whai i ngā tapuwae o Te Rangi Hīroa ki te whare pupuri taonga i Honolulu, Hawaii. Oh, e harikoa ana te ngākau. Nōku te waimarie, kua tukuna mai tēnei hōnore nui, te haere ki te Bishop Museum, te noho, te noho wānanga, te noho rangahau ki ngā mahi o tēnei tūpuna a Te Rangi Hīroa. Kua rongonui whānuitia a Julian Arahanga mō āna mahi i te ao pāpāho me te ao kiriata. Hei tāna kua roa nei ia e ngākau nui ana ki ngā mahi rangahau a Te Rangi Hīroa, me te aha, mā te wānanga nei e ruku ai rāua ki te rētōtanga o aua rangahau. As a storyteller I had started to develop things in my own mind about, you know, how I could further explore this and bring it into audio visual realm. But um but now that opportunity has been really expanded. He ringa toi a Ngāhina Hōhāia e kaha whakamahi ana i ngā poi me ngā rauemi Māori. Hei tāna he hononga nui tōna ki te kaupapa, otirā ki a Te Rangi Hīroa. Very much grounded in my my Taranakitanga and my Parihakatanga and therefore being strongly informed by the legacy of my old people. He 20 rā te roanga o te haerenga nei, ā, mō te tokorua, he tīkina atu i ngā tini tāera rangahau a Te Rangi Hīroa kia pai ake ā rāua mahi. So what I'm excited about is being able to look at the way that Te Rangi Hīroa documented processes and techniques around the making of taonga and the fact that he was highly skilled in in the knowledge of that. Ā te mutunga o te marama nei hikipapa ai rāua ki Hawaii. Whatitiri te wake, te karere.